ki kemor maincé goríbo de, ki dase hér mazi goríbo de, hókumote goríbo de, hone goríbo de. Toi ze goríbo gorók goi inkor dua. Tar montóbbo honikkiye gorí nofaribó de, nainsafi gorér de, iyanor mazé nainsafi gorí zaibo húnkor mela bái bariya. 10 minit hotá iyan, iyanor mazé direct dase insafor uddá namonzuri gorér. Toi híya bade híbattu party yó asé hoór, Al Yakinor manúic buli hoór, Al Yakinor nam dórer, ARSAr nam dórer. Toi hísafe mabala iyanor mazé hámaka ARSAttu 10 minit 8 sekend hotá iyanor mazé hone hoiyé de, hon morotfua ibá, 40 zon loiyóre dase héndilla morotfua uggúare, zamai uggúare dóriyoré loizaiyóre baijjar hoódde, íbaré melafuaré dóriyoré loizaiyóre zogorá dibolla sar hoódde, baade dase mani zulum goijjé hoódde iyan. Dase baade ar motto zulum goríbolla 1 bosór baade tuar hoódde íbaré. Toi ar héçe uttú dase manúic híba 40 zon loizai faredde. Héndilla 40 zon manúic zadde. Híyan zadde hítarar hosúri noni. Fúañti cámil ódde hítarar hosúri noni. Gunar mazé cámil ódde noni. Kraimor mazé cámil ódde noni. Córiyotor hílaf híyan cámil ódde noni. Ze sáza dase, añátte ki sáza dase mani fattór matti matti, fattór matti matti ekkorar mazé mori zagói de héndilla sáza dase hókdar bonedde. Híyan buzíyoré ham hín dase gorí faron. Manúic hínoré eri don. Ar yá baade héçe amir tákile, héçe dase murubbi tákile, héçe dase zimmadar asé de hísafe, héçe ítarar uttú zimmadar híne ín sai tákon, zimmadar híne lagai di rakón, ín hóbor fai baade, zani baade, hoi fari baade, insáfore insáf gorí nozonnan mani, tóile héçe alim ulamar zenan niki ekkán nozdik asé, mas gorí zetará lanna kai boner, party gorér, siyasi gorér. Yíanor mazé koumoré dúka no dibolla, ek lomboror mazé. Zatoré dúka no dibolla, nizoré nize dúka no dibolla. Beggíne kiyólla laimmó, ki hamolla laimmó, ki moksúde laimmó, beggíne ki hoór, beggínottú lagedde kiyólla, doiyai dedde kiyólla, lamoiyai lamodde kiyólla. Allaré razi goríbolla. Duniya yíanot táiyoró Allaré razi goríbolla, ar duniyattú morot ói gile Allar rastar mazé moribolla. Allalla zindigi goríbolla, Allalla moribolla. Hók edde niyai insáfor mazé táibolla, nainsáfor mazé noó. Ziyán Allaye kobul goijjé, yíanor uore solibolla, ham yían gorí zaibolla. Ziyán Allaye na kobul goijjé, na fosón goijjé, yían no goríbolla. Ziyánor mazé Allataalaye sáza hókum gorí diyé Kuranor mazé, hosúri hín no goríbolla, goródde óite gile zimmadar óggoi, boro óggoi, cóñço óggoi, daretto óggoi, dare sára óggoi, tuañgor óggoi, gorif óggoi, zibáye hosúri yían goré íbaré sáza dibolla. Tátalla dec ókkolor mazé kanun ókkol asé, hár decor mazé hókumot asé, kanun asé. Ar ze hókumotor mazé kanun mutabek no sole, ze hókumote niyai no goré, nainsáfi goré, ze honó uggwá koumoré, zatoré, tóile dórmoré, tóile dórmo ola koum hín, zat hín, manúic hín, zetarár uore gorér, ziyánor uore bes gorí gorér, zat forók gorí goillé zat híba self defense goríbolla hók asé, dase self difai goríbolla zimma asé, hók asé, iktiyar asé. Yá baade Islamor mazé arekkán asé, yían óilde jihad gorón. Tóile héndilla ekkán rastar mazé onora dase héçe bútottu maincé hosúri gorí faron, bolatkari gorí faron, otóba dase bolazuri niká gorí faron, otóba dase melafua uggwá nafosón gorér, fosón no gorér, no hoiyé, no hoiyé de híyanor mazé dase íbaré ói huá bon, ba zamai mari félai, otóba bamma mari félaibar, otóba bái boinain, otóba honíkkaré mari félaiyum buli dónki di, honó ekkán dónki torika loi, otóba honó ekkán dase bolatkar, bolazuri, namonzurir mazé monzur kobul huá bon, ín beggín dase najaizor bútottu noni. Haramor bútottú no ni, gunár bútottú no ni, sázar hókdaror bútottú no ni. Tóile hítararé sáat don, tarár fúañti hámin goittó zon, híyan motolob hítara yó criminal ói zongói. Kanun sára, law sára, koum no sole, dec no sole, samaj no sole, ain sára. Tóile ain, kanun, samaj hondilla accíl, hondilla ói giyé goi, héçe bútottu manúic hondilla ói giyé goi. Toi system hondilla ói giyé, ói ze kela faijje. Zin tonzim asé, organization asé, zin de asé, héçe bútore amir boinne, zine military general boinne, commander in chief boinne, baade endilla political chief boinne, baade de asé endilla order boinne, in beggúnor uore zimma. Zimma lafa uggúa question ekkán gorér, íbaye insáf dibo hoiyé de yián, 10 minit 7 sekend yián insáf diyé de yián. Morotfuaye ki hoó de yián onora fúinno. Toi yad asé íba ze partir óibo, ze parti híba mazé kolma ola ze musolman asé tar zimma manúic íbare dóron, mana goron, zodi ki sázar layek ó, zodi ki sáza don, héndilla oinno maincé no goré fán. Sáza de de kiyólla oinno maincé no goré fán. Ar fúnai de de, kanun mutabek de de, court loi de de, goba sakki loi de de. Mone mon zakka no. Uitare mari felon, uitare mari felon, uitare dóron, uitare haçon, uitare giya goron. Bage muce hána ani goron, uitar hotá loi no bonon, hoijja goron, endilla no. System asé, systemor mazé bowa foribó. System sára sole dó digile, koum íba honó mikká no foóñsibo, borbadi edde dukkór halotot tákibo. Toi inde asé zimma lon sá. Ya manúic íba hoó Al Yakinor nam dóijje. Tóile yián ammá Al Yakinor óine no ne, yián Al Yakinottú, óttu zimma lon sá. Zimma no loile óde de íba yó cérik asé fán. Zodi ér bútore táire manúic uggúa 40 zon manúic loi zaiyóre manúic mela fok gorí loi zai fare, dóri fare, óde engori fare, éde engori fare roile. Te héndilla de asé ARSA-ttú, héndilla ar Islami Mahaz-ottú. Nizor tonzimor bútore nize córiyotore mozbut rakí fara foribó. Islam mutabek soli fara foribó. Híya baade maincór honó ekkán luksan no foribó. Honíkkar hók no há foribó. Honó koumor, honó zator, honó insanor hók no há foribó. Borabor niyai edde insáf mutabek lorai edde zong, koum íbar hók, koum íbar zomin zaga, koum íbar górbari, koum íbar zai fare fán, hár insán beggín tái fare fán, zong zibár loi zari óiye, Mog bagi, Borma military tamaddo, zetarár loi de asé, óde óde híninor hár mosola hól goríbar hín Kuranor mazé diya asé, hotá hondilla gorí hoibá de, ceasefire hondilla gorí magibá de, kenor mazé ceasefire no magibá de, hondilla mazé tuáñlla ceasefire Allah taalaye mana gorí diyé de, no goríbolla, no hoibólla, no magibólla, no dórfaraibólla, tiyaibolla Allar rastar mazé, no dhoraibólla, mayus no óibolla. So duniyar loi hotá hoibolla, duniyattú modot magibolla, duniya guñça international relations, guñça duniya yián ekkán jisim, ekkán gaa. E zaga duppaile guñça gaa duppa fán, te hétolla de asé, Arkanot honó ekkán de óddiyan fura duniyar mazé, UN or mazé boiṭa sole, UN or mazé de asé mocuwara sole. Hétolla híninor uore de asé focus goró. International relations or uore focus goró, modot aníbolla, modot faibolla, dec bidecor mazé de asé musolman 2 billion asé, hodún dec asé, hodún modot lami fare de rasta asé, bana musolman Bangladecor mazé Islami jamaat hodún asé. Te department bana cíko, ettefaki ana cíko, golotore saza, golotore de asé nakobul goró, namonzur goró. Golotor torika, zattú ze mone hoó en torika, añí commando, añí goijjum, añí ende, añáttu edún fain asé, añí endilla goijjum, ze zattú ze rasta mone hoó, yaba, tablet, uikká ikká, foicá amadé rasta, on goron, en goron, fain udún loiyóre. Íkka mazé óile honó, zattú ze mone hoó en goron, zattú ze mone hoó yián, zare zattú maitto mone hoó maron, endilla óile, yián honó ki noór, insáf edde kaim ar de asé government, hukumot, department, samajik, de asé koumor, zator, insani hók, insáf, niyai, ar Kurane hoódde torika, nobiye hoódde torika mazé nuaiyéro. To nuaiyér de gile yián mazé zomine bordac no goríbo, háwaye bordac no goríbo. Yián mazé saza faibó. Kiyólla yián guná gorér dua. borbadir rasta zargói dé. Endiyó koum tabahi ói zargói, híyar uore aró tabahir rasta zargói dé. Modor sóiyi rastar mazé aile kamiyabir rastat zaibou. Arkanor mazé amodoni hom no, bicí. Foicá hori hom no, bicí. Arkanor zomin, cúnar zomin, beggín asé. Export goillé thiañ thiañ bór no dóribo. Montor nattafaki zoriya kessú lot no faiba. Báiye báiye marar mazé, nattafaki gorar mazé, organization uggwáttu areggwá banar mazé, political wing sára military boniba, military wing boniba, military wing sára political wing boniba, political wing hoggwá bonibo, endilla. Zoom or mazé, giyar mazé, social media r mazé tuli ore ekzonore ekzone bóut dilla tohomot lagon, bade asé, e dóror mazé koum zulumor bútore tákon. Yíanottú bason nan bicí behétor óibo, kumi falla. Hotár mazé búl óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.